an chéad cheach, an líontí sa bárlús. Pictiúr párlús é seo. Tá líontí sa bárlús, sé sin le rá, an seanahar, an ceanmháthar, an tathar, an mháthar, an mac, an gnín, agus an líonán. Tá tathar mór na hí ar a thó, ar chaithí rilean, a cathú a fípa. Tá mháthar mór na sia ar chaithí rilean, freisin, a léamh leabhaí. Tá tathar i scríomhleictre ag an morg. Tá mháthar i sinim ar an piano, agus tá gnín a gcóil óráin. Tá mac i dtíanamh siamsa ó hain le líorthóid. Tá líonán is sugrú le bábóid. Tirithar don dhiosí an gasúr. Tirithúr don gasúr an dhiosach. Trúr malrach sean gasúr agus an dhiosach agus an líonán. Siad an seanahar, an ceanmháthar, an tathar agus an mháthar, tismithúirí in trúr malrach. Órá, céir tá a thuspáint sa pictiúr seo. Tá líontí sa bárlús. Cé na daoine atá sa bárlús. Iad seo, an tathar mór, an mháthar mór, an tathar, an mháthar, an mac, an gnín, agus an líonán. Céir tá an seanahar i gceanna. Tá sé a cathú a fípa. Céir tá an ceanmháthar i gceanna. Tá sí a léamh leabhaí. Céir tá an tathar i gceanna. Tá sé ag an morg i scríomhleictre. Céir tá an mháthar i gceanna. Tá sí i sinim ar an piano. Céir tá an inín i gceanna. Tá sí a gcóil in. Céir tá an mac i gceanna. Tá sé a dtíanamh siamsa leis i líorthóid. Céir tá an líonán i gceanna. Tá sé is sugrú leis an mábóid. Cé is tirithar an hiorse. An gasúr is tirithar dé. Cé is deabhar an gasúr. An dhiosach is tirithúr dó.